Иштта хоза дош да из لا إله إلا الله яхар. Вай тхьовра аьннача беса, цу дешаца вай мехка вай устаз венав Илисха-Юртара вар, قدس الله سره, Дала къайле гуча тоайойла. Вай мехка дукха хьалха баьхка нах хиннаб дин кхайкаде, имам Шамал шозза а вена вар, кхозза вена вар яхаш хьехаду. Цул хьалха тхьовра АстагӀа Темаркъ волча хана денз вайна хьадовзаш долча тарихах иштта нах хиннаб, амма бакъда низаца вай къамо иман дилла дац. Вай къамо иман диллад لا إله إلا الله яха дешаца. Дала укх дунен чу хьа мел вайта элча из дош дахьаш вайтав. Пайхамараш из дош дахьаш баьхкаб. Вай устазо, قدس الله سره, из дош хьакхайкадаь, цу дешаца, цунна духьала баха, иман дилла, вай деррига къам иман дилла дӀаэтта ха я. Иштта уж ханаш хьеха а ю вай, керда а йоах вай, хӀанз тӀехьара вай мехка арахьа хьоахаяь ха малагӀа яр, вай устаз лаьца дӀавига ха хьоахаяь яр 3-ча январь бетта. Вай мехка арахьа, вай лоалахошкахьа, Нохчий мехка дукха сагӀаш даьд цу балхах. Из сагӀа мел даьчунна Дала къоабал сагӀа долда. Дала устаз цӀен нахага, деррига устаз тӀарикъатах боахкача элчан умматага дӀакхоачаш долаш къоабал сагӀа долда цох. Вай иман диллар доккха масал да вайна из. Вай низаца вайна юкъе хӀама чакхдоаллалца. Вайна Дала масал оттадаьд вай устаз хьа а вайта, хозача гӀулакхаца. Цу لا إله إلا الله яха дешаца вай иман диллар. ЦӀаькха доккха дика да-кх вайна. Цхьан сага цӀий Ӏодаха дац вайцига иман диллача хана. Цхьа саг вийна иман диллийта дац. Къамо раьза а болаш, дегашкара хьатӀаийца иман да из. Из а йоккха Даьла камоаршало я вайна, йоккха сийле я вайна из, дунен чухьа я из, къематден чухьа я из. Цудухьа вай вӀаший дукха дезар, вай устазо вайга кхайкадаьр малагӀа да, قدس الله سره, укх чу арахьа устаза къамаьл дика ховш нах а ба. ХӀаьта сайна ховшох аргда аз, вай устаз, قدس الله سره, Дала къайле гуча тоайойла, ший устаза мурид санна, кхыча устаза муридаца лерхӀам беш из веце, ший хаьда кхерам болчарех ва из аьнна хьоахаваь ва. Вайна юкъе кхыча вирдах нах а ба. Царца цхьана вайга лерхӀам бе йоах вай устазо. Царца хоза лерхӀам хила беза, вай вӀаший дукха деза деза. Уж овлияаш вайна Дала бовзийтар, Дала вайх баь къахетам ба, масса волча овлияий Дала къайле гуча тоайойла цар. Вай цхьа вежарий долаш, вӀаший дукха дезаш, вай даха дезаш, иштта хоза никъ ба вайна хьалхабаьккхар. Вай чӀоагӀа тӀеман сиха нах хиннад вай, аз со яхаш нах хиннад вайна. Цу Илисха-Юртарчо масса болча овлияаша вай уйла ӀотоӀаеш, вай юкъе вошал оттадеш, вай вӀаший дукха дезаш совдоаккхаш, иштта хоза болх ба вайна юкъе баьккхар. Цудухьа дукхагӀа لا إله إلا الله вай дӀаяхаргдолаш, вирдаца из тӀадиллад вайна, михийна из тӀадиллад вайна. Цудухьа Даьла къахетамца, Даьллахь, кхы вий хьо укх дунен тӀа иштта е тӀарикъатах боахкаш бола нах миссел لا إله إلا الله оалаш саг кхы вий хьо аллала, иззал чӀоагӀа вирда тӀехьа Дала хьа мел дайтача дийнахьа эзарза لا إله إلا الله оал вай. Муха, де юкъе хӀана кхийттад аьнна нах вӀашагӀкхет, 70 эзарза لا إله إلا الله аьле мух бу вай. ТӀаккха из деррига дика хьакхаьчад вайна вай устазагара. Цу устазаца лерхӀам болаш хиннаб укх мехка мел бола овлияаш, масса вола овлияъ Илисха-Юртарчун вирд доаккхаш хиннаб уж. Царна юкъе вошал хиннад, вайна юкъе вошал хила деза, вӀаший дукха дезар хила деза. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна.